Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau, a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV Kalsim thuthang tangkona live program panin hong muak kik ing, kei Tuang Bawi hi. Tuni Dopi kha April ni 8, 2024, Monday ni zingsang kong tangko ding a beisa kal khat sung thupiang thulu 17 kihel ding hi. Ni awk in valh ding. Tuni April ni 8, 2024 ni ciangin a piang mengmeng lo Zopau in ni awk in valh i cih solar eclipse pen leitung mun tuamtuam panin ki-en thei ding hi. US gam Oklahoma State panin Central Standard Time nitaklam nai 1 le minit 44 pan kipan ding a, minit 7 sung sawt in nai 1 le minit 51 ciang manta ding hi. A piang mengmeng lo thu ahih manin a kuamah peuh a en ciat dingin i kideihsak hi. Lampi tung panin mawtaw hawlkawmin i etkhak het loh ding thupi mahmah hi. A beisa kum kua lai, 2015 kum March kha 20 ni khatvei kimu kha in hong tung ding 2045 August kha 12 ni ciangin khatvei kimu kha kik pan ding hi. ZIUSA pan mawhsak thupulakna. Zomite khua Dalkhai ah April ni 3 ni-in Chin National CNA te lutin Zomi Youth Association ZYA hall sungah kikhai Zomi dialkhai le ZYA dialkhaite mipi muhin balkek uh cih thu kiza hi. Zomite in Zomi dialkhai, Zomi flag pen eimah a i kiciaptehna le eima tangin a kikhai ahih manin Zomite hong kisu in kingaihsun a kilungkim ngiat lo hi. Hih banga CNA ten gamtatna Zomi Innkuan USA kipawlna in nakpitakin kimawhsak hi. Zomite lim le mel tanga kizang Zogam dialkhai Zomi flag pen eima pumpi bangin kingaihsun ahih manin a kisam bangin kihuden ding hi ci-in ZIUSA Board Chairman Pu Pau Lian Tuang, Board Secretary Pu Lian Cin Thawng le Executive Director Pu Dr. Hau Za Cin Suante PhD cih tengin suaikai in thusuah bawl uh hi. Zomi World Cup New Edition. A beisa 2005 panin Florida Zomi Innkuan FZI thuneihna le vaihawmna tawh Zomi World Cup Florida ci-in 2005 kum November kha Thanksgiving hun sungin US gam sung state tuamtuam pan pasal tukpeng kidemna nasiatakin kinei denin 2015 a nunung penin kibawl a, Zoheisa FC le Heitui Momno FC tulsate in final su-in Zoheisa FC in champion ngah hi. US gam sung Zomite adingin pasal tukpeng kidemna om masa a upa pen hi pah hi. Vai tuamtuam tawh kizom thei nawn lo hi mah leh a beisa March 2024 sungin Florida Zomi Innkuan FZI makaipite le Zomi Innkuan Tennessee makaipi tawh kihona nei uh a, tukum 2024 pan kum simin Zomi Innkuan Tennessee in Zomi World Cup pasal tukpeng kidemna vaihawmna thuneihna new ownership hong lenta dingin ki-ap thei ta uh hi cih Pu Cin Khen Tuang, Cia Tuang, Secretary of Sport ZIT tung pan thuhoih kiza hi. Nashville, Tennessee pen sak le khang nisuah nitumna lam pan a laizang mun pen khat suak ahihna tawh lemsa uh hi. 2024 Zomi World Cup Nashville, Tennessee, USA ah a kihel nuam le thu a kicing zaw a thei nuamten Tang Khai Pu phone number 615-668-8429, Tang Kap No phone number 615-200-5695, Tang Sut Pi phone number 615-803-3918 te tungah thu kidong thei ding hi. Lia Lelen Pidawta ciah Myanmar Star Season 1 ah winner hong ngah Zo Lia Lelen a beisa April ni 2 ni-in Yangon khuapi panin a pianna khua Pidawta khua ah hong ciahto uh a, Kalaymyo Airport ah zingsang nai 8 in hong tung uh hi. Kalaymyo Airport panin Pidawta khuapihte le ZYA Myanmar zumpi makaite in thupi takin vaidawnna nei uh a, cidam takin Pidawta khua tung thei in Pidawta khangnote, khuanu khuapate in thupi takin vaidawnna na nei thei uh hi. Tua banah Malaysia gama om Lelen fans te in vaihawmna tawh Myanmar Star ah Lelen in winner hong ngah lungdampihna concert thupi mahmah khat April ni 8 ni ciangin Kuala Lumpur khua ah thupi tak kibawl dinga Zomi lasiam, music siam tuamtuamten lungdampihna hong zai ziahziah lai ding uh hi cih thu kiza hi. CNF le ZRA te kido. A beisa April ni 3 ni-in Tauleng khuanawl ah CNF le ZRA te nasiatakin kidona piang hi. Hih kidona ah CNF te mi guk a munah si pahin mi nga hingmat uh a, tuate sungah liamna thuak zo loin a sih beh zong om ci uh hi. CNA te galvan pawlkhat le motorcycle pawlkhat zong ZRA in matsak uh a, ZRA galkap lam pan a si a liam kuamah om lo himah leh Dalkhai khuami sabenga kuan mi khat le a cycle CNA ten matsak kha uh hi. Tulaitak a mimatte uh kikhek dingin vai a hawm laitak uh cih thu kiza hi. Hih CNA te gamtatna pen Zomi bup adingin a siahuai mahmah ngongtatna nam khat ahi hi. Amaute ZRA te tungah a ngongtat uh hi masa loin Dalkhai khua mipite tungah ngongtat in Zomi khangno kipawlna Dialkhai flag haltum uh ahih manin Zomi mipite tungah ngongtatna hong bawl uh hi cih i phawk theih ding kisam hi. Dalkhai khuanu khuapate in mipite a hung a honkhia dingin ZRA te muang pen uh ahih manin ZRA te va ko in thu a zaksak uh ciangin ZRA te in va delh pahin kikapna nasiatakin hong piang pah ahi hi. ZRA te in Zomi mipite itna khualna tawh luangkhamin Zomi langpangte a dona zahtakna piakhuai hi. Chin State sunga teng minam tuamtuamte in mun le mual gamgi kinei teka ukcip nopna le huaihamna tawh gamkek nuama Zogam ong kuan den CNF le a pawlte a hunhunin a hawlkhia Zogam le Zomi a humbit Zogam galkapte zahtakna lianpi i pia hi. I biak Pasian in Zogam galkapte thupha pia in hong phungcingsak semsem ta hen. Zogam huihpi in nawk. Zogam Tedim Township sungah March 31 ni a nung huihpi nunna hangin Lamzang khua inn 10, inn guk kilimsiat mahmah, Sezang khua inn nga, Lezang khua inn 13, Ngalzang khua inn sagih, Heilei khua HBA zumpi, Kaptel khua RC biakinn, SDA sang Chapel Hall le tenna inn thum, Theizang khua inn nih, Phaiza khua inn nga, Cingpikot khua inn nih, Lunmual khua SDA biakinn, Singlei khua inn nga, Laitui khua inn giat, Thangzang khua inn li, Phaileng khua inn khat, Lunmual SDA biakinn, Pangsak khua inn khat cih bangin huihpi nunna hangin inn tampi kisia hi. Tonzang Township lamah zong inn le lo sia pawlkhat om lai dingin kilamen hi. Mizoram le Manipur gam sungte ah zong huihpi nawkna hangin inn le lo tampi kisia cih thu kiza hi. TBC sungah association zumte ah huhna kingen thei. Zogam sungah huihpi nawk a innsia khempeuh huhna kivaihawmsak nuam ahih manin Tedim Baptist Convention nuai-a association omte STBA, TBA, KCBA, NTBA zumte ah sazian kipia thei cih thu kiza hi. Hih nasepna pen MBC sunga om kipawlte tungtawna kisem NGO projects ci-in gen hi. Tulaitak Myanmar Baptist Convention, MBC nuai-ah Chin State sung pan TBC le CBC bek om hi. Hih vai tawh kisai theih behnop a om leh Sia Hau Kap, AGS of NTBA, TBC tawh kithuza in kidong thei hi. Manipur CM Biren Singh thah masak kul ci. A beisa April ni 2 ni-in Imphal khuapi bulphuh TV show khatah gamnuai mi hi dinga upmawh Meitei pasal khat in ama thu a kidot laitakin Manipur CM Biren Singh hangin Manipur ah buaina lianpi tuak i hih manin amah that phot leng i buaina teng ong veng zo pan ding hi ci-in gen ahih manin tua TV show a host a semte in a thugen dokkik dingin ngetna bawl pah uh hi. I theih loh kalin Meiteite sungah zong amau le amau kimuang zo nawn loin buaina lianpi ong om toto ta ahi hi. Yakhai State ah galtai teng khat valpha. Arakan Army, AA le SAC galkapte khali val sung kidona hangin Yakhai mipi teng khat val galtai uh ci-in UN in tangko hi. van man khang mahmah banah nisim nek le dawn ding huhna ngah lo uh ahih manin mipite cimawh mahmah ta uh hi ci-in UN in tangko hi. Kim Tax Service pan thuzaksakna ngai ni. Hello, Kim Tax Service panin ah a thakin ah hong muak kik ung. Kei ka min Kimte hi. Kei San hi ing. Kei Siam hi. Ko Kim Tax Service panin ah service a pia pen mi thum pha ung in ah, tua khit ciang service ka piak uh zong pen personal income tax a kipan business income tax a tuamtuam, tua teng service ka piak uh tampi tak om hi, tua teng gen toto nung. Personal income tax a pen W-2 bek ahi lo, stock, crypto, rental income ahi zong, tua khit ciang Facebook, YouTube income te, gambling income te a tuamtuam file hi ung. Business tax, income tax cih ciangin ah, business neute, tua ciang mid-size business te ciang hihsak hi ung. Sushi franchisee te, helper, grocery store neite, restaurant neite, tua ciang contractor a tuamtuam, motor haul, Uber, Lyft driver, tua ciangin ah DoorDash, Spark driver ci a kipanin ah hih delivery a puak a tuamtuamte ah, tua ciang truck driver te ah zong, truck driver bang ei mi lakah kitam semsem ta in ah, truck golpi hawlte a kipan cargo van te cihte khawng, tua khit ciang farmer te, a khawite maw, farmer a khawite, tua ciangin ah business tax a pen form tuamtuam om in ah, Schedule C a kipan, tua ciang S corp, C corp, partnership, non-profit organization tax te zong file sak hi ung. Tax bek hi lo in ah, tax file bek hi lo in ah, business neite a dingin ah, payroll tax, tua khit ciang sales tax file sak piaksak, business a kipan thak nuamte a dingin ah document tuamtuamte zong vaihawmsak hi ung. A thupi mahmah khat a pen tax planning le advice a tuamtuam a kisam bangbang tax tawh kisai in ah, vaihawmsak hi ung, advice pia thei hi ung. Tua ciangin ah ei mite lakah i lunggulh penpen ahi RIS pan a lai hong tun ciang in ah buaipih ding pen ko a tawp dong, vai siang dong pen buaipih hi ung. Small business nei a inn lei nuamte a ding zong a kisam document teng vaihawmsak hi ung. Ko pen Oklahoma, Tulsa khua ka om uh hangin ah, US gambup a te file sak hi ung. A mun ah hong pai thei lote a dingin ah tax laite pen email pan ahi zong, phone text message pan ahi zong, Facebook Messenger te pan ahi zongin ah kikhak thei hi. In ah a contact information te pen hih a nuai a te tawh maw, a hun simin ah hong contact thei hi uh teh, lungdam mahmah ei leh. Leitung thuthang tuamtuam thupuak Pu Khawm Pau. Turkey gamah meikang mi 29 si. Turkey gam Istanbul khuapi sunga om gualnopna mun nightclub khat a beisa April ni 2 ni-in meikang a mi 29 si-in khat liam hi. Hih thu hangin thuneite in nightclub manager pa, a inn a puak kik pa le a dang mi guk mat dingin zong uh hi. Taiwan gam zinling. Taiwan gamah April ni 2 ni-in magnitude 7.4 a hat zinling piang a mi 13 si-in 1000 val liam uh a building pi 100 kicim hi. Hih zinlingna pen tuma kum 25 pan tu kikal ading a khauh pen in kiciamteh hi. Taiwan, Japan le Philippine gamte ah tsunami warning kipia hi. Israel in Iran embassy kapzansak. Israel vanleng galkapte in April ni 1 ni-in Syria gam Damascus khuapi a om Iran embassy ah Iran galkap mangpi khat om cih thu za uh ahih manin galvanleng tawh kapzan zia uh hi. Iran galkap mangpi commander khat le embassy sunga om teng si khin hi ci-in Syria thuneite in gen uh hi. Hih thu hangin Iran le Israel le US te hong tung ding kal sungah hong do kik hamtang ding uh a, koi mun koi lai do in koi bang danin hong do ding cih kithei lo ahih manin kigingkhol kul ding ci-in President Biden le Israel PM Benjamin Netanyahu ten April ni 5 ni-in genkhia uh hi. Syria gamah Israel te gamtatna hangin Iran kumpi in phulakna le thukkikna Israel gam sungah hong paipih khak zenzen leh ci-in Israel War Minister Yoav Gallant in galkap mang teng tawh kamkupna nei-in tua khit ciangin Israel te in a meithalpi a tanggolpi pawl ballistic missile te a lotkhiat nading munah nawnkhia pah zangzang uh hi. Ukraine in Russia drone tawh nasiatakin do kik. Ukraine te in April ni 5 ni-in Russia gam Rostov region sunga om Morozov vanleng tua drone tawh nasiatakin do uh a, Russia fighter jet guk a suksiat banvuah vanleng nasem pawlkhat si hi ci-in Ukraine thunei in genkhia uh hi. UN in Kawlgam a encik ding palai thak teelkhia. Leitung gambup kipawlna UNO General Secretary Antonio Guterres in Kawlgam vai a sai ding a kisam bang mawhpuak a nei dingin Australia Secretary of State Louise Julie Bishop kiteelkhia hi ci-in April ni 4 ni-in tangkokhia hi. Julie pen Australia Parliament ah kum tampi nasem ngei ahih banah gamvai sumzon paizonna lamah theihna kicing a nei mi muanhuai mahmah khat zong ahi hi. Nitu kum 75 cin pawi kibawl. A beisa April ni 4 ni NATO kipawlna gam tuamtuam Foreign Minister te le palaite NATO kum 75 cinna muak dingin NATO headquarter Belgium gam Brussels khuapi ah kituntuah ngeingai uh hi. Inntek Foreign Minister pa in vaidawn thugenna hun khat nei a, tua khit ciangin 75 anniversary khek atna nei uh hi. NATO Secretary General Jens Stoltenberg in palai paikhawmte mai-ah NATO kipawlna pen lian semsem, thahat semsem a, a beisa hun sangin kipumkhat semsem, kithutuak semsem hi ci-in hansuahna nei hi. US Secretary of State Antony Blinken in tawmkhat genbeh a, NATO kipawlna pen simsing bangin gil lai hi ci hi. NATO kipawlna pen a beisa kum 75 lai ahi April ni 4, 1949 ni-in leitung gam tuamtuam gam 12te in hong phuankhia uh a, tu-in gam 32 pha-in NATO member mihing billion 2 kim phata hi ci uh hi. Israel galkapte ciahta. April ni 7 Sunday ni zingsang in Israel le Hamas te in khali sung vingveng a kido khit nungin tungsiahte thupiakna bangin Gaza gam simlam Khan Yunis le Rafah gamkuam panin kihemkhia ta uh hi. Bang hangin Israel kumpi in ni nih thu in a thu uh hong lumlet vat uh hiam cih pen Israel galkap lam panin kiciantakin gen nuam lo uh hi. Ahi zongin news pawlkhat in a genna ah UN in kikap tawlnga dinga thukimna a bawl khit nungin US kumpi in Gaza gam sungah cimawh mangbang gilkial dangtak a om naltang mipite ading huhna le panpihnate a kicingzaw a, a lut theih nadingin US kumpi in nawk a, Israel in hih thu a nial lai uh leh vui le tang pia nawn lo gak sawm ta uh ahih manin Israel kumpite adingin deihtel ding dang om nawn lo ahih manin kikapna a khawlsak phot uh hi ding kici hi. A tomin cileng Gaza gam Israel galkap a tamzaw in Gaza gam nusia ta uh a, Gaza gamah galpi sima kisimna le gal kidonate hong dau zaw deuh ding cihna hi a, galveng pah ding cih bel hi loin a kisapna zui-in kisu thekthek lai ding uh hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Tennis thuthakte. Miami Open 2024 manta. Miami Open numei le pasal tennis kidemna a beisa March 17 ni pan Miami gun piau gei-ah nasiatakin kimawl uh hi. March 30 ni-in D Collins USA le E Rybakina Kazakhstan te nasiatakin kimawl uh a, D Collins USA in 7-5, 6-3 tawh zo in siam pen khatna ngah a, a khatna in thaman sumtang US dollar 1.1 million le nihna in US dollar 585,000 tuak ngah uh hi. March 31 ni-in pasal final ah J Sinner Italy le G Dimitrov Bulgarian te nasiatakin kimawl uh a, J Sinner in 6-3, 6-1 tawh zo in siam pen khatna ngah hi. Thaman sumtang numei pasalte kikim uh hi. CONCACAF Champion Cup 2024 quarter final masa suihnate a beisa April ni 2 ni-in Columbus le Tigres te nasiatakin kisui uh a, 1-1 tawh kisikimin Club America le New England te nasiatakin kisui uh a, Club America ten 4 beem tawh zo uh hi. April ni 3 ni-in Montreal le Inter Miami te nasia takin kisui uh a, Montreal in 2-1 tawh zo hi. Pachuca le Herediano te nasia takin kisui uh a, Pachuca ten 5-0 tawh zo hi. Major League Soccer, MLS pen USA le Canada gam sunga league minthang pen ahi hi. March 30 ni kisui pawlkhatte Colorado le LAFC te nasia takin kisui in Colorado in 3-2 tawh zo hi. Charlotte le Cincinnati te nasia takin kisui uh a, 1-1 tawh kisikim uh hi. Sporting KC le Toronto te nasia takin kisui uh a, Sporting KC in 3-1 tawh zo hi. New York Red Bull le Orlando te nasia takin kisui in 1-1 tawh kisikim uh hi. DC United le Montreal te nasia takin kisui uh a, DC United ten 1-0 tawh zo uh hi. Inter Miami le New York City te nasia takin kisui uh a, 1-1 tawh kisikim uh hi. Nashville le Columbus te nasia takin kisui uh a, 2-2 tawh kisikim uh hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. ZMTV tha hong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. I biak Pasian in leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh tungah bitna, daihna le lungnop tawldamna thupha hong ngahsak ciat ta hen. Kei Tuang Buai hi ing.